Ah, Olinda, where you dey go? This one wey dey. How you dey na? I dey fine, jare. I dey go spa. Spa? Wetin you wan go do? Wetin be spa? Okay, spa. You dey for the you and this spa. I make your body dey spark like this o. How far? Me, I for like go. Just dey go na. Eh. I just wan relax. I wan exfoliate. I just wan. Exfoliate? You like English? You come. I follow you now. Eh. Eh. Wetin you wan do? At least make I relax small. You know say, see, this my tailor work, I don dey run, I don run, I don tire. Make I no dey go. And this year, I for like go true true, make I go, at least make I look clean small like you. No dey go na. Ah ah. Hey. No say you get money o, 'cause I no dey pay for you. Eh. Money how? What you say, go dey go? Na your teeth wan you stay pay. Calm down now. How much? You know e cost? Services from 20K. Maybe 20K? Wetin you wan do for me? Ah ah. Full spa session, 20K is very affordable. And wetin I wan do now, dey ask now. Just tell me the this thing now. Na only my face I wan work on o. So all this thing go comot. And this 20K I go still pay. No, they have other packages. No worry, let's go. Maybe like 7K facial. Ha! No worry, no worry. I go buy my cream. I go use my cream. That secret this thing wey I dey use. Your cream na you dey use since, na nothing don change. No worry, leave am. Na leave am. Which kind thing be that? You go. Abeg, come make we dey go. All the money wey you dey make from scamming all this your customers. Abeg, abeg, don't do, don't do. People go think say I dey scam you. So dey collect money on top. The money dey, my sister. The money even dey now, I no spend am. Why you do like this now? Do am for, do only this one for me now. Come make we go. Go do am for me, ba? Do wetin for you? All your money o. Ha! I no fit pay 7K for only face. You no come do body. Make we dey go. I know say you get money. Wetin I wan even do for the body sef wey I never see? Wetin I wan do for my body? Make we dey go. They go massage you now. Massage. They go put you inside this hot steam bath. That's why they bring smoke. I dey see am for film o. I for like that thing o, because you know the way I take dey run up and down. I don run, I don run. I need my body sef need You need to relax. Yes. Eh, make we dey go. Make my head calm. Spend the money. Make the one never enter with this my tailoring work. Mo dey go. My point, I don dey late. Mo dey go. Mo dey go. We sure say I go too. Make we dey go. If I go for, mo dey go now. God have mercy upon us. Where you dey go now? Mo dey go now. You need this tape now. This I be the work. Come and pick this tape o, I'm going out. Mo dey go now. Your dress soon come. I say you wan follow me. This step now. I go start put my clothes. I no dey go there go do anything. Ma just go come back now. Go remove this. No, no, me, I no go waka like this. So you no follow me like this. So you better go change. Wetin do the shirt wey you dey wear inside? Hey. No one, another day I go. Another day, mo leave another day. I get work wey I dey do sef. If 7K wey dey go dey cost sef tomorrow, I no go fit pay. School fees dey to pay, my sister. No worry, go enjoy yourself. Continue. Ah. Continue to dey wear this gown. No, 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 you like. Abeg. She like her face. Really, nigga? Oh, wow, only face wey I wan wash, she dey tell me say make I give 7K. Make I go do, don't do that, they do for myself.